Mbak, Di sini kalau kita mau kaya, bantuin apa? Kayak apa ini, Mbak? Dan nanti kalau kaya kan, lah kalau sekaya, nanti kan situ sebagi. Peti Cina ini mah kali ini ah. Barangan aja. Ini dalam amat sih. Angkat, Dur. Ya, lu mah pengen anu sama si Etil lu mah. Tahu lagu lu. Angkat orang. Angkat saya. Angkat apa bibirnya? Sini, Mbak, taruh sini, Mbak. Taruh sini, taruh sini. Oh. Aduh lah. Ayo baca. Hah? Baca. Saya yang baca nih. Oh, baca Saya. coba. Buka, buka. Nah, coba biar Nah, jelas. terus. Kalau kamu kepingin harta berharga, silakan gali lubang 100 meter. Nah, Dari sini mengarah ke kiblat. Besok pagi, ingat. Besok pagi. Jadi, Mali, Kembali 100 100 meter dari sini mengarah kiblat. Kiblat. Bapak RT Coba. belum tahu no. Bapak. Pak RT, Pak RT belum tahu. Coba, coba. Coba, coba, Baca, RT. jelas. Jelas. Dia kiblang-ablong aja belum tahu tuh. Ah, selarak lirik. Kalau kamu kepengen harta berharga, Nah tuh. silakan gali lubang 100 meter dari sini mengarah ke kiblat. Ya. Besok pagi, ingat, besok pagi. Berarti Jam berapa? ukur 100 meter dari sini ke Mulai kiblat. sekarang, coba ambil meteran. Coba, Pak, ukur, Pak, ukur, Ambil Pak. meteran. Ukuran, ukuran, ukuran. Meteran, ambil meteran. Ini bener-bener milik lu nih, milik nih. Iya. Masa milik kita dia yang punya? 100 meter dari Ngapa sih? Buta lu. Disuruh ngambil meteran mau pergi sekolah. Nah, ini kucing gua digeding. Kuping. Kuping kucing. Sama mertua lu begitu. Bukan meteran ini, Mbak, meteran anak sekolah itu mah penggarisan. Kalau disuruh jangan kasih durmin, belum jelas udah jalan aja. Biar jelas dulu, Ustaz. Saya suruh ambil. Lah, ntar gua suruh tuh. Meteran yang betul, meteran yang betul. Nur, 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 ambil. Meteran, Nur. Lu mah sama mertua kebangetan lu. Mertuanya brother. Gua suruh ngambil ukuran. Ini mah Cepat. anak bocah sekolah. Gua tahu. Pegang nih. Cepat. Ukur. Ya, udahnya ini bego, ini goblok. Ya, ampun, angsip gua nggak semenggah pisan dah. Ini bukan, ini mah meteran tukang jahit. Meteran tanah yang panjang. Meteran yang panjang. Panjang. Kantongin, kantongin. Disuruh ambil meteran ini, meteran pusat. Cepetan, yang meteran yang betul mah yang panjang mah. Yang panjang. Meteran Yang panjang. panjang di sana tadi. Ini dia. Nah, udah. Iya, ini lu bau banget. Kagak ada meterannya. Ini. Itu tuh meterannya tuh. Gang. Coba. Pak Bodong pegang di sini. Nih, Coba nih, ukur nih, 100 nih. meter dari sini. Bapak nongol sini, Pak. Nih. Hah? Nih. Bapak sini, bapak sini, bapak sini. Nah, tarik. Bapak tarik. Kiblat, kiblat, kiblat. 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 Ah. Kiblat. Kiblat. Belum pernah sembahyang sih jadi nggak tahu kiblat nih. Masuk kiblat sok dah. Kentang lagi dah. Lu bukan musim kiblat, musim bun-bunan gua lu. Coba, coba. Makanya lu nguncir jalan sono, Bang, gitu. Lah iya pelan-pelan. Nih, nih, bawa sono, bawa sono. Rame juga nih mertua mantu nih. Mana nih, nih? Dari kiblat, kiblat, kiblat. Kiblat. Mau kemana itu? Lu jadi siap. Kiblat. Kiblat. Hati-hati ayah. Nah, ini disuruh nggak nyampe, gua kecekek gua tadi. Tarik. Ayah, ayah. Angkat. Di sini kalau kita mau kaya. Jangan berebut ngapa? Iya, ini kan punya kita. Loh, kita yang punya. Udah angkat, angkat, angkat. Rapin, rapin, angkat, Nat. Ya gua kelilipan gua. Kelilipan gua. Lah, ya timbang begini aja. Pelan-pelan nih. Gua bersihin tanahnya. Ya, mata gua kelolodan. Udah angkat. Angkat, angkat, angkat. Angkat, angkat. Angkat itu angkat. Angkat, angkat. Bantuin, Mak. Ya, ketor berat. Lu apa berdua ini? Berat emang tong. Coba, coba, coba. Coba angkat, angkat. Kodok lu. Lu lempar. Berat, berat. Ngangkat apa coba belajar baca bismillah dong. Ayo, Mat, bantuin, Mat. Di sini kalau kita mau kaya, bantuin apa? Kayak apa ini mah? Dan nanti kalau kaya kan, lah kalau sekaya nanti kan situ sebagi. Peti Cina ini mah kali ini ah. Sembarangan aja. Ini dalam amat sih. Angkat Dur. Ya, lu mah pengen anu sama si Etil lu mah. Tahu lagu lu. Angkat orang. Angkat saya. Angkat apa bibirnya? Sini, Mbak, taruh sini, Mbak. Taruh sini, taruh sini. Oh. Ya. Gimana aja nyari kesempatan terus ya. Wah, nih. Bersihin, bersihin, bersihin. Bersihin, Mat. Sini. Bersihin. Ini milik gua nih. Oh iya, Mamat. Mamat yang gali. Lah, Mamat yang gali. nyengukur gua. Ya yang ngukur tapi kan punya siapa? Di mana? Nah, ini kalau kita kaya mendadak. Iya. Emas, Bang. Emas, Bang. Pasti. Nih, Masuk nih. emas. Ini main ginian mulu lagi. Ini nih kali yang itu. Eh. Ini kayak monyet ya, selamat. Nah, ada gituan Pak RT, Pak RT, tunggu ini bentar, bacain. Apa lagi sih? Ada lagi Pak RT. Bacain, bacain, Ada bacain. Pak RT. Coba. Kamu nak? Ya. Jangan bosen. Gali terus. 100 meter lagi dari sini. Arah ke kiblat, kiblat lagi. Jangan bos. Tapi baru boleh digali 3 hari lagi. Sekarang mau begini. Ini Mamat pingsan ini lu Mamat. Mamat, 3 hari lagi. enggak apa-apa. Nggak apa-apa nih. Tungguin Ukur sekarang, aja. Sekarang ukur gali 3 hari. Berapa Ntar ada yang gali selain Tuh. kita. 100 meter lagi. 100 meter lagi dari sini 100 meter lagi ke sono. Sono no. Ya. Kiblat lagi. Kiblat. Kiblat. Ke kiblat. Ini berantem kiblat nih. Kiblat sono. Sekarang mau bokor lagi, Pak. Ukur tandain 3 hari baru Baru digali. Ya, baru digali. Ya, usaha apa orang harus sabar. Mat, Iya. li, ngukur nih. Jangan bosen gali Apaan? terus 100 meter lagi dari sini. Kenapa? Arah ke kiblat, tapi baru boleh digali 3 hari lagi. 3 hari lagi baru digali. Sekarang ukur aja dulu. Nih, lu ngukur. Ukur. Capek banget. Kalau kita kaya, kalau kita ketemu lagi emas, barang perhiasan. Iya. Bengkel ganti. Jangan buka bengkel. Buka itu apa tuh, Mak, yang Showroom. Showroom buat apa? Jangan showroom. Mas. Buka assembling. Assembling. Dengan asam tahun. Ya, udah. Pokoknya gua buka Dari sini nih. perusahaan. Dari mana nih? Dari sini. Nanti lu jadi sapamnya dah ya. Mat, Ya, Mak, ya. nih pegang nih. Pegang gitu. Pokoknya Mbak, taruh, Mbak, tarik. Pinggang sakit, Pak. Ukur, ukur, sono. Lah baru megang pinggang sakit. Ini banyak banget. Paksa apa? Akal mulu lu. Ada berantem mulu Pak RT, lihat Pak RT. Di mana aja ribut, di mana aja ribut. Ada ular nih. Gua main gitu. Bukan digali. Enggak, itu. Eh, kasih Nur, kasih Nur. Mak, ke rumah belakang, Mak. Kiblat tuh kiblat. Waduh, lucu juga dia ini. Kiblat tuh kiblat. Motor soek. Kiblat, kiblat. Itu belum dipegang. Salah, salah. Woi, lah, belum dipegang. Belum dipegang. Mari itu ujungnya di Ini sini. lawannya belum ke bawah. Masa ikut ke sono? Pegang, pegang, Bang Nur, pegang. Pegang enggak? Nur, Nur. Hati-hati, Nur. Udah. Belum. Tarik. Ayo, Kiblat, Sono, kiblat. sono, terus. Kiblat. loncat dong, loncat dong. Emang main dampu? Terus. Awas lebih. Terus, nih. Pegangin, pegangin. Diam aja deh. Nah, situ. 100 meter, 100, 100. Berapa? Kemarin, kemarin. Berapa nih? 100. Ada nih 100. Cepet. Cepet, cepet. Ada nih 100. Cepet. Lebih. Kurang. Nomornya akurin. Akurin nomornya. Jadi tarik aja. Tarik, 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 tarik. Tarik udah Pak RT, tarik Pak RT. Ini. Tarik Pak RT. tarik. Habis pada putus nih. Ininya kunci. Ya. Lah kuncinya mana di lemari? Kemari dong dong. Ah!